Башкорт дәүләт медицина университеты клиникаһында уникаль операция яһалды. Өфө табиптары роботты файдаланды. Һаумыһығыҙ, эфирҙә интервью, студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башкорт дәүләт медицина университеты профессоры, медицина фәндәре докторы Рәсүл Яҡупов. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Рәсүл Радикович, һеҙ Башкорт дәүләт медицина университетының травматология ортопедия кафедраһы профессоры һәм ошо операция яһауда һеҙ дә ҡатнашҡанһығыҙ. Уникальлеге бары тик роботты ҡулланыуҙа ғынамы? Беҙҙең Башҡорт дәүләт медицина университетының был беренсе робот түгел, был өсөнсө робот. 2018 йылда беҙҙең клиникала робот хирургияһы үҙәге асылды. Бүгенге көндә 6 йыл инде беҙҙең табиптар был роботтарҙа операцияларҙы эшләй. Шулай да был операцияның уникальлеге тағы нимәлә? Һеҙ беренсе тапҡыр артрозға яһанығыҙмы робот ҡулланып? Артроз буйынса был операциялар беренсе тапҡыр эшләнде. Беҙҙең эшләгән роботтар исемләре Да Винчи. Ул роботтарҙа төрлө специалисттар операциялар эшләне, төрлө ағзаларда, йөрәк, үпкә, ашҡаҙан, эсәктәр, органдарда, онкологияда, урология, һәм гинекологияда операциялар эшләделәр. Ләкин буын алмаштырыу өсөн был махсус робот кәрәк. Шул робот менән беҙ ҡулландык. Нисек үтте һуң операция? Беләм, уны бөтөн студенттар күҙәтте. Еңел үттеме, ауырмы? Нинди ҡатмарлыҡтар булды? Роботта тобоҡ алмаштырыу өсөн беҙ 20 операциялар эшләнек. Бөтә операциялар уңышлы үтте. Шуның роботтың төрлө өҫтөнлөктәр бар. Ул һөйәкте теүәл эшкәртә һәм ҡан юғалтыу кәмей. Шунан импланттың һөйәк менән контакты 100%-ҡа яҡын була. Һәм шул эндопротез дөрөҫ урынына ултыра. Яғни теүәллек 100% әйтергә мөмкин бында. Менә шул бөтәһе лә пациенттың йәшәү сифатын яҡшырта. Робот менән кем идара итә? Уға программа һалынамы, нисегерәк башҡарыла ул? Робот үҙ аллы операцияны эшләй алмай. Робот менән табип идара итә. Беренсе этапта пациентҡа компьютер томографияны эшләйләр. Шунан һуң травматолог-ортопед шул мәғлүмәттәр менән махсус программала операцияны планлаштыра. Ул аяҡтың деформацияһын компьютер моделендә виртуаль рәүештә төҙәтә. Шул уҡ виртуаль рәүештә имплантты урынына ултырта. Шунан соң был файл операция планы менән роботҡа күсерелә. Операцияда инде робот шул план буйынса һөйәктәрҙе шул үҙенең махсус фреза менән эшкәртә. Операция эшләгәндә инде травматолог беренсе этапны эшләй. Шунан буын һөйәктәр асылғас робот эшләй башлай. Роботҡа шул буынны күрер өсөн хирург датчиклар, махсус датчиклар, оптический датчиклар ҡуя. Робот шул буынны күрә. Шул программа буйынса һөйәктәрҙе эшкәртә. Шунан соң робот үҙенең эшен тамамлағас, травматолог имплантты урынына ҡуя һәм операция яраҫын тегә. Яғни робот тулыһынса травматологты хирургты алмаштыра алмай? Табип үҙенең белемен шул операция планлаштырғанда, операция эшләгәндә бөтөнләй ҡуллана. Бының өсөн аңлауымса, бына тикшереүҙәр идеаль булырға тейеш.
үлсәмдәр, менә ниндидер фотолар, томография һәм башкаһы. Әйе, был компьютерная томография эшләгәндә, шунда махсус калибровочный стержень дип атала, ул кулланыла. Шуның өчен әзерлек китабы бик түбәл булырга тиеш. Рәсәйдә күп клиникалар күпме бына ошондай операция яһаган? Белгестәр? Рәсәйдә был операциялар эшләйләр Мәскәүдә, Санкт-Петербургта, Новосибирскида, Курганда. Өфе инде бер-бердән кала, безнең Волга буе федераль округта. Кайда шундай операциялар эшләделәр, роботта буын алмаштыру операциялар. Шуңа без бик рәхмәтлебез безнең медуниверситетының ректорына, Павлу Валентин Николаевичка, шундай югары технология операциялар үткәрү мөмкинлеген өсөн. Димәк, был эш артабан дәвам итәсәк, был бер тапкыр гына күрһәтелә торган тәҗрибә түгел. Артабан да эшләйбез. Был операциялар без артабан да эшләйбез. Республика ошо Волга буе федераль округында ошондай операцияларда эшләүсе үҙәк булып тора аламы? Бүгенге көндә үзәк. Без 5 травматолог-ортопед безнең клиникадан Мәскәүгә бардык стажировкага. Сеченов университеттан клиникасында без операцияларда катнаштык. Анда безне укыттылар профессор Грицук, профессор Лычагин. Оннан профессор Грицук безгә Өфөгә килде. Үткәрде 2 операцияны һәм мастер-классты үткәрде. Шуннан соң без үзебез операцияларда шул роботта үткәрдек. Расул Радикович, бына медицинала травматология ул күбрәк ир егетләр эшләгән юнәлеш дип әйтһәм хата булмас. Шулай дип травматологлар арасында хатын-кызлар бик һирәк процент күрһәткәс. Бына ошондай роботтарда куллану һәм юнәлешкә хатын-кызларны ла килтерергә булышлык итерме? Әллә шулай да барыбер да травматология ир егетләр һөнәре ул? Сез дөрес әйттегез, бездә күбрәк ирләр эшләй, хатыннар бик һирәк. Ләкин мөмкин робот күбрәк эшләткәс, хатыннар да безнең специалистта күбәер дип уйлыйм. Әле студентларга арасында кызлар бармы был юнәлештә хайлаган? Әйе, бар. Елда 2-3 ординатура травматология һәм ортопедия буенча безгә киләләр һәм укыйлар. Бына әле пациентка операция эшләнде, уның хәле нисек, реабилитация нисек үтте уның? Бөтә пациентлар 2нче көнгә кастель менән йөри башланылар. Бер атна буена алар хирургияла булдылар. Шуннан соң без аларны реабилитацияга күсердек. Тикшерүләр, мәгълүматлар буенча бу пациентлар тизрәк аякка басалар һәм тизрәк тереләләр. Һәм бына шулай пациентларга тизрәк аякка бассын, тизрәк юнәлһен өчен бүген травматология тагы ниндәй яңа алымдар кулланыла? Травматология һәм ортопедия да безнең кафедра мөдире Минасов Булат Шамилевич җитәкчелеге менән төрле гыйльми проектлар алып барына һәм төрле давалау технологиялар тормышка индерелә. Мәсәлән, аддитив технологиялар, буындарның эндопротезирование буенча. Шуннан бик зур проблема перипротезная инфекция бар. Шунда без үзебез индивидуаль импланттарды эшләйбез, спейсер дип атала. Был эште без бергә безнең лаборатория менән алып барабыз. Был лаборатория вузара кампуста урынлаша, лаборатория аддитив технология.
буенча. Кампуста урынлашкан лабораторияларның бере әлеге вакытта. Шулай. Иә. Ә бу һезгә нинди уңайлык бирә? Был безгә бирә уңайлыктар. Индивидуаль спейсер булгас, был индивидуаль имплант. Именно шул пациентка гына урынына ултыра. Уга гына яраган размер. Уга гына шул пациентка гына яраган размер. Был имплант пациентка куела инде. Бuna санкция шартларында яшәй әле илебез һәм ошо санкциялар һезнең эшегезгә шул ук имплантларны куйганда ниндидер катмарлыктар килтердеме? Һиздегезме, тойдыгызмы аның авырлыгын? Артык кыйынлыктар булманы. Безнең бүгенге көндә без Америка Кушма Штаттарыннан да, Һиндстан, Кытайда эшләнгән имплантларын менән кулланабыз. Булай зур проблемалар булманы. Протезлар йитмәй тора дигән проблема юк демәк. Хирург сакта гына була. Индивидуаль сорактар инде пациенттың үзенең сиренә карап мөгайында. Андай проблемалар бик хирург була. Хәл ителә тора проблемалар. Хәл ителә проблемалар. Травматолог, ортопедтың безнең тамашачыларга ниндәй кәңәшләре була? Сәламәтлекте һаклау өчен һәм бына шул ук буындарга операцияга тиклем барып җиткермәс өчен. Буындар менән җитди проблемалар булмасын өчен башта белгечләргә мәрҗәгать итәргә кирәк. Шуннан тән авырлыгы бик югары булса, аны кәметергә кирәк. Шуннан бер билдәле бер мәгънә бар, хәрәкәттә бәрәкәт. Был көндә инде давалау физкультураны эшләргә кирәк. Һәм шуның өчен мин бөтә тамашачыларга, безгә лә сәламәтлек теләйм. Бөтә яктан да таза, сәламәтле Алла бирсә булайык. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Башҡорт дәүләт медицина университетының травматология һәм ортопедия кафедраһы профессоры, медицина фәндәре докторы Рәсүл Яҡупов булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау сәләмәт булығыҙ.